penghayatan dan pemahaman berkenaan dengan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dikenali sebagai Al-Asma'ul Husna. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah agar kita menjadi semakin kenal pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi semakin menyadari bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu sangat dekat dengan kita setiap hari, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di dalam setiap detik dan setiap kesempatan dan setiap saat yang berlalu di dalam hidup kita. Dalam kesempatan yang lepas kita baru saja berbincang tentang sifat Allah Al-Ghaffar. Pada kesempatan kali ini perbincangan kita akan membahas berkenaan dengan nama Allah Al-Qahhar. Apa yang dimaksud dengan Al-Qahhar ini? Dan nama ini disebutkan di dalam ayat suci Al-Quran, dalam ayat suci Al-Quran berkali-kali, dan juga terdapat di dalam senarai 99 nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diriwayatkan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Apa yang dimaksud dengan Al-Qahhar ini? Sebelum kita berbincang tentang makna Al-Qahhar, ada baiknya kita berbincang berkenaan dengan akar kalimat, asal makna, asal kalimat, dan makna yang terkandung di dalam kalimat Al-Qahhar dari segi perbincangan bahasa Arab. Jadi sangat dekat antara bahasa Arab, kemudian kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan kalimat ini untuk menjelaskan salah satu sifat daripada sifat-sifat yang terdapat di dalam diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimat Al-Qahhar diambil daripada kalimat bahasa Arab qahhara yaqharu. Qahhar diambil daripada qahhara yaqharu. Apa makna qahhara? Qahhara bermakna adalah ghalaba, yakni mengalahkan, menguasai, memaksa, mengambil dengan paksa. Itu namanya juga Al-Qahhar. Justru di dalam ayat suci Al-Quran, dalam surah yang sering kita baca tentang fa'ammal yatima fala taqhar, diambil daripada taqhar, diambil daripada qahar. Wa fa'ammal yatima fala taqhar. Apa yang dimaksud dengan kalimat tersebut? Kata Imam Az-Zamakhsyari, seorang pakar tafsir yang sangat hebat, yang juga hebat dalam analisis bahasa Arab. Beliau berkata, wa ammal yatima fala taqhar, ay fala taghlibhu ala malihi wa haqqihi li dhaqtihi. Ammal yatima fala taqhar, anak yatim jangan kita qahar. Apa maknanya? Maknanya jangan kita ambil hartanya, jangan kita rebut haknya, karena dia sangat lemah. Jadi apa makna qahar? Qahar adalah ada orang lemah dan ada orang dalam pihak yang lain yang sangat berkuasa dan sangat kuat. Jadi ada dua pihak di sini, pihak yang lemah dan pihak yang sangat kuat. Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang pihak yang kuat untuk menyalahgunakan kuasa dia, menyalahgunakan kekuatan dia, dan mengambil hak dan hak milik kepunyaan pihak yang lemah tersebut. Kalau ada orang yang berkuasa, pemegang amanah anak yatim misalkan, harta anak yatim dia pegang, lalu kemudian dia ambil dengan paksa, dan pihak yang lemah tersebut apa yang boleh dia lakukan? Tak boleh buat apa-apa, cuma boleh tengok saja dan gigit-gigit jari gitu kan. Terpaksa dia. Ada pihak yang kuat telah mengambil hak dia. Nah, itu namanya qahar. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Qahhar, dari sini kita boleh bayangkan maknanya apa. Maknanya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha perkasa, maha kuat,
Dan pihak yang lemah tersebut adalah hamba-hambanya macam kita semua. Makhluk semua adalah pihak yang sangat lemah, yang kalau Allah Subhanahu wa ta'ala nak ambil sesuatu daripada kita, kita tak boleh menolak, dan kita tak boleh menahan, dan tak boleh membela diri sedikit pun. Sebaliknya kita hanya boleh patuh, sebaliknya kita hanya berserah diri saja kepada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Qahhar tersebut. Justru Imam Al-Qushairi dalam kitab beliau yang menjelaskan tentang Asma'ul Husna, beliau berkata, Al-Qahhar alladhi yahsulu muraduhu min khalqihi sya'u aw abar, radu aw karihu. Al-Qahhar adalah Allah Subhanahu wa ta'ala yang boleh mendapatkan kehendak dia, yang kalau dia berkehendak, dia akan dapatkan apa yang dia kehendaki daripada hamba-hamba dan seluruh makhluknya. Sya'u aw abar, mereka setuju, mereka tak setuju. Kalau Allah katakan, ni saya ambil, tak ada satu orang pun katakan, tak boleh, tak ada yang boleh cakap macam itu. Kalau saya katakan, saya nak macam ni, tak ada satu makhluk pun yang boleh menentang kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada satu makhluk pun yang boleh menahan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada satu makhluk pun yang boleh membatalkan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini namanya Al-Qahhar. Kata Imam Qushairi lagi, alladhi yahsulu muraduhu min khalqihi, yang kalau dia berkehendak, maka kehendak tersebut akan berlaku pada diri makhluk-makhluknya. Sya'u aw abar, mereka setuju, mereka tak setuju, sama ada mereka setuju ataupun mereka tak setuju. Radu am karihu, mereka suka, mereka tak suka. Kita ni makhluk sangat lemah, dan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat berkuasa, yang sangat perkasa, yang sangat hebat. Justru apabila Allah nak tentukan sesuatu mesti berlaku. Kalau Allah nak cabut sesuatu, tak ada yang boleh menahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini makna Al-Qahhar. Dalam ayat-ayat suci Al-Quran, kalimat Al-Qahhar, Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Qahhar digunakan beberapa kali. Sekali lagi, juga ada kalimat Al-Qahir, Qahir dan Qahhar. Qahir maknanya adalah yang tadi, apabila mencabut sesuatu tak ada yang boleh tahan. Qahhar lebih tinggi daripada itu, maknanya adalah satu-satunya yang maha perkasa, yang maha mutlak berkehendak. Kalau disebut Al-Qahhar, maknanya adalah hanya satu saja sifat, hanya satu saja pemilik sifat kekuasaan dan keperkasaan tersebut. Sebab kalau ada Tuhan yang lain bersama Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah tidak disebut dirinya sebagai Al-Qahhar. Kenapa? Awak tak layak disebut Qahhar atau yang maha perkasa kalau ada pihak lain yang juga berkuasa. Kalau awak betul-betul berkuasa dan betul-betul maha perkasa, awak mesti kalahkan yang perkasa itu juga. Betul kan? Disebut Qahhar maknanya adalah yang satu-satunya, yang paling perkasa, tak ada lagi yang perkasa selain dia. Sebab kalau ada dua perkasa, maknanya dia tidak maha perkasa. Ada perkara, ada pihak lain yang juga sama macam awak, yang menjadi rival dia, yang menjadi pesaing dia, yang menjadi lawan dia. Kalau ada dua, maknanya you bukan betul-betul berkuasa. Champion pun satu saja kan tuan. Kalau kita champion number one, satu, tak boleh pemenang kejohanan inilah dua orang. Tak kena. Yang paling tinggi mesti satu. Kalau yang paling tinggi ada dua, susah. Siapa yang atur siapa? Siapa yang lebih berkuasa sebenarnya? Awak ke dia? Justru hanya satu saja disebut Al-Qahhar, yang kekuasaannya sangat mutlak, yang kehendaknya mesti berlaku, yang kalau dia nak cabut daripada seseorang, tak ada sesiapa yang boleh membela, tak ada yang boleh menolak,
Subhanahu wa taala Al-Qahhar. Berbagai ayat suci Al-Quran menegaskan perkara ini. Antaranya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat ke-17 dan ayat ke-18. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa iyyamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa iyyamsaska bikhairin fahuwa ala kulli syai'in qadir, wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wa huwal hakimul khabir." Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa iyyamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menurunkan penyakit, seksaan ataupun gangguan ke dalam diri kita, tak ada sesiapa yang boleh menyelamatkan kita melainkan Dia. Menunjukkan mutlak kehendak Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Kalau Allah Subhanahu wa taala nak turunkan penyakit ke kita, tak ada sesiapa katakan, "Ya Allah, saya tak nak dapat ni." Tetap kena juga. Kalau Allah Subhanahu wa taala nak tunjukkan kepada satu negeri, sekarang saya nak jadikan awak semua negeri ini, saya nak jadikan negeri ini semua dalam kelaparan dan kekeringan. Siapa yang boleh katakan, "Ya Allah, saya tak naklah negeri yang lain saja"? Allah katakan, saya turunkan ni, fala kashifa lahu illa hu. Tak ada yang mampu menyelamatkan mereka melainkan Allah saja seorang. Wa iyyamsaska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Akan tetapi kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak juga nak turunkan kebaikan kepada seseorang, pun tak ada yang boleh menahan lagi. Ya kan? Kalau kita tengok jiran kita lagi dapat rezeki, baru semalam dia dapat anak, sekarang lagi dapat anak lagi, saudara. Baru semalam dia dapat kereta baru, sekarang kita nampak kereta baru lagi. Kalau Allah sudah bagi, tak ada siapa yang boleh menahan. Tak ada, kita pun tak boleh berkata, "Ya Allah, jangan dia lagi lah, dia sudah banyak dah duit, saya lah." Tak boleh. Kalau Allah Subhanahu wa taala berkehendak nak berikan kebaikan, fahuwa ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ini yang kemudian Allah Subhanahu wa taala tegaskan. Wa huwal qahir, dialah yang maha perkasa, dialah yang maha berkehendak, dialah yang kalau nak menghendaki sesuatu mesti berlaku di atas hamba-hambanya. Tadi, kalau Allah nak kehendaki kebaikan, pasti berlaku. Kalau Allah kehendaki keburukan, tak ada sesiapa yang dapat menolak kehendak Allah Subhanahu wa taala. Wa huwal hakimul khabir, dan Dia maha bijaksana dan Dia maha mengetahui. Apa kata Imam Ibnu Katsir? Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Apabila menafsirkan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, dialah Allah yang maha qahhar, yang maha qahir di atas seluruh hamba-hambanya. Kata Imam Ibnu Katsir, huwa allazi khada'at lahu ar-riqab wa dhallat lahu al-jababira wa 'anat lahu al-wujuh wa qahara kulla shay' wa danat lahu al-khalaiq wa tawada'at li'azamati jalalihi wa kibriyaihi wa 'azamatihi wa 'uluwihi wa qudratihi al-ashya' wastakanat wa tada'alat baina yadayhi wa tahta hukmihi wa qahrihi. Wa huwa al-qahir maknanya adalah dialah zat yang seluruh makhluk tunduk kepadanya, seluruh makhluk hina di hadapan dirinya, yang seluruh makhluk pucat apabila berhadapan dengan kehendaknya. Maksudnya seluruh makhluk yang lain tak ada kehendak sama sekali, tak ada keinginan atau tak ada kemampuan sama sekali untuk melawan, menentang atau menolak apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya al-qahir. Kalau kita bayangkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala,
kita akan merasakan keterdilan diri kita. Justru para ulama dalam zaman dahulu selalu mengatakan, man 'arafa nafsahu 'arafa rabbah. Siapa yang sedar siapa dirinya, dia akan kenal siapa Tuhannya. Jadi yang kita lakukan sekarang ini adalah kita nak kenal Allah Subhanahu wa taala agar kita menyadari siapa diri kita. Kalau Allah Subhanahu wa taala mengatakan, aku Qahhar, aku yang kalau berkehendak tak ada yang mampu menolak, maka kita sedar siapa diri kita yang selalu berada di bawah kehendak dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menjadi semakin rendah dan semakin khusyuk dan semakin hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Justru kita tak akan merasakan lagi kesombongan, dan kita akan merasakan seolah-olah tempat kita adalah yang paling tepat adalah kalau kita mengingati sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha besar dan maha kuasa ini. Kita akan merasakan seolah-olah tempat kita yang paling layak untuk kita adalah apabila kita meletakkan dahi kita di atas tanah di dalam ketika kita sujud. Itulah tempat kita yang selayaknya. Tempat kita yang paling tepat untuk menggambarkan keadaan diri kita dan menggambarkan hinanya diri kita sebenarnya. Itu apabila kita letakkan wajah kita, anggota tubuh yang paling mulia adalah wajah. Justru kalau orang ludah wajah kita merasakan bukan setakat ludah nih mengotori muka kita, tapi dia mencela kehormatan kita. Betul kan? Kalau ada orang meludah muka seseorang, dia bukan berkenaan setakat air ludah bukan najis, tuan-tuan. Bukan. Akan tapi ini telah mencela kehormatan dan kemuliaan diri saya. Justru wajah yang selalu dijaga, wajah yang selalu dipelihara dengan baik. Dan apabila kita meletakkan wajah yang paling mulia ini di atas tanah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan bahwa kita sangat hina di depan Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat rendah, dan memang itulah tempat kita di hadapan Allah yang maha perkasa, Allah yang maha tinggi dan maha mulia, Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar. Dalam kitab Sahih Bukhari, untuk menunjukkan betapa manusia yang paling kenal Allah Subhanahu wa taala dan paling sedar dengan ketinggian dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Sahih Bukhari, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan, diriwayatkan selalu mengulang-ulang ucapan ini. Apa ucapan tersebut? Baginda selalu bersabda, Allahumma la mani'a lima a'tait, wa la mu'tiya lima mana'at, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ini selalu kita baca dalam selepas salat. Apa maknanya? Ini adalah satu ucapan yang betul-betul mencerminkan kesedaran diri kita bahwa hanya Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar saja. Hanya Allah saja yang memiliki sifat kekuasaan mutlak dan kehendak yang mesti berlaku. Itu apa ucapan Nabi? Allahumma la mani'a lima a'tait. Ya Allah, tak ada yang mampu menahan apabila Engkau nak beri. Wala mu'tiya lima mana', dan tak ada yang mampu memberi kalau Engkau nak menahan. Ini kalau kita baca hari-hari tuan-tuan, akan semakin meneguhkan kembali keberadaan sifat Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar. Ya Allah, la mani'a lima a'tait. Ya Allah, saya mengaku dan kami sedar bahwa tak ada yang mampu menahan jika Engkau nak beri, dan tak ada yang mampu memberi jika Engkau nak menahan. Kalau Allah nak bagi sesuatu, tak ada sesuatu yang manusia pun yang boleh menahan. Akan sampai kepada orang tersebut walaupun seluruh penduduk bumi
menentang perkara tersebut. Kalaupun seluruh penduduk dunia tidak setuju dengan perkara tersebut, kalau Allah nak bagi mesti berlaku. Wala mu'tiya lima mana', wala mani'a lima a'tai. Tak ada yang mampu menahan jika engkau memberi. Dan pada masa yang sama tuan-tuan, ini bukan setakat kita baca, bukan setakat kita menyedari sifat Allah Subhanahu wa taala dalam hati, pasti juga ada kelanjutan daripada sifat tersebut. Saya selalu ulang berkali-kali, setiap doa yang kita ucapkan bukan setakat ucapan kita baca, akan tapi dia akan mencerminkan tingkah laku kita. Apa yang akan berlaku di dalam tindakan kita apabila kita berkata Allahumma la mani'a lima a'tait, ya Allah, tak ada sesuatu yang boleh menahan kalau engkau nak beri. Apa yang boleh berlaku kira-kira dalam tindak laku perilaku kehidupan kita sehari-hari? Antara lain adalah tuan-tuan, kita akan menghilangkan sifat hasad dengki. Hasad dengki adalah perasaan kita tak setuju Allah nak bagi apa kepada orang lain. Itu namanya hasad dengki. Kita tengok orang tersebut memiliki sesuatu yang kita tak suka. Kenapa? Sebab kita nak menjadi satu-satunya orang yang memiliki sifat tersebut di negeri ini. Itu namanya hasad dengki. Misal dalam tempat ni, di dunia alam, orang yang paling handsome adalah kita seorang. Paling handsome, saya seorang adalah manusia yang paling handsome atau paling cantik. Justru apabila ada seseorang yang juga handsome datang ke tempat kita, kita merasa tercabar. Kita akan katakan, kenapa dia handsome juga? Kenapa Allah bagi dia handsome? Tak setuju dengan apa yang Allah berikan kepada diri dia. Itu yang menyebabkan kita hasad dengki. Begitu juga apabila dalam satu negeri ini kita adalah manusia yang paling kaya, lalu tidak lama kemudian pindahlah ke tempat kita manusia yang sekarang juga lebih kaya daripada kita, atau paling kurang sama kaya dengan kita, kita merasa tak sedap. Saya nak saya seorang yang paling kaya di sini. Atau contoh yang lain yang nampak hasad dengki adalah dalam persaingan bisnes, teman-teman. Kita pernah jual nasi lemak di sini, laku sangat. Laku sangat. Semua orang datang ke tempat kita, semua orang puji kita, sedap nasi lemak awal. Besok ada orang buka lagi nasi lemak di sebelah kedai kita. Orang datang ke tempat tersebut, katakan, nasi lemak dia lebih sedap daripada nasi lemak kita. Apa perasaan kita? Tak setuju kan? Apalah dia paling lebih sedap lagi. Kita fikir macam mana supaya bisnes dia rusak. Kita kirim tikus lah ke sana, kita kirim tuyul kan, dan macam yang lain juga. Bagaimana caranya nak jatuhkan bisnes orang lain? Itu namanya hasad dengki, yang berpunca daripada perasaan tidak puas hati dengan apa yang telah Allah berikan kepada orang tersebut, yang telah Allah berikan kepada orang lain. Padahal hari-hari kita bercakap, hari-hari kita ucapkan di dalam doa kita selepas salat, Allahumma la mani'a lima a'tai. Ya Allah, tak ada yang mampu menahan kalau Allah nak beri, tapi kita macam nak menahan apa yang Allah nak berikan kepada orang lain. Justru kalau kita baca sifat dia, baca doa ni, pada masa yang sama kita sedar sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar, sepatutnya tak ada lagi hasad dengki. Sepatutnya tak ada lagi kita iri hati kepada apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang lain. Kenapa? Kalau Allah nak beri, kita tak mampu tahan. Kalau Allah nak cabut, kita tak mampu tahan. La mani'a lima a'tai wa la mu'tiya lima mana'at. Tuan-tuan, baca doa ini banyak-banyak, lalu kemudian sedari di dalam hati kita, lalu kita amalkan dalam kehidupan kita. Kita akan hidup menjadi lebih tenang. Hasad dengki ini, tuan-tuan, adalah merusak diri kita sebelum dia merusak orang lain. Hasad dengki merusak diri kita
sebelum dia merusak orang lain. Manusia yang paling berat hidupnya, manusia yang paling tersiksa dalam hidupnya adalah orang yang menyimpan hasad dengki. Setiap kali dia melihat orang lain mendapatkan nikmat, dia yang merasa tersiksa. Hasad dengki. Ada seorang ustaz di Indonesia yang membuat satu kaidah hasad dengki simple saja, yaitu kita susah melihat orang lain senang, dan kita senang melihat orang lain susah. Itu namanya hasad dengki. Kita suka, kita senang kita susah melihat orang lain senang. Maknanya adalah setiap kali orang lain mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, kita yang merasa susah. Tak ada pernah mengenal dengan diri kita, tak ada. Dia punya kereta baru, kita yang sakit kepala. Dia beli rumah baru, kita sakit jantung. Dia menikah lagi, kita tinggal dunia saja. Itu namanya hasad dengki. Yang kedua adalah jika senang melihat orang lain susah, itu juga hasad dengki. Kita tengok dia jatuh, kita happy sangat. Syukur dia jatuh. Dia semalam accident, alhamdulillah, kita happy sangat. Dengar orang lain accident, kita happy. Itu namanya hasad dengki. Dan ini bertentangan dengan sifat iman kita dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar, dan doa yang sering kita baca, la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'. Orang yang paling damai adalah tuan-tuan, orang yang paling senang hidupnya, orang yang paling damai pikirannya adalah orang yang tak punya hasad dengki. Yaitu orang yang apabila melihat orang lain senang, dia ikut senang. Berapa ramai orang di sekitar kita hari-hari mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat teman kita sehat, jiran kita sehat, kita pun ikut bergembira. Awak sehat, alhamdulillah, saya suka kalau tengok awak sehat. Awak dapat apa? Kereta, alhamdulillah, saya suka awak punya kereta baru. Awak dapat apa lagi? Semua yang dia dapatkan, yang Allah berikan kepada dia, membuat hati kita senang. Walaupun kita tak dapat nikmat tersebut, tapi kita mendapatkan kebahagiaan di dalam hati kita. Ini orang yang paling bahagia, teman-teman. Dia hidup berasa selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dia selalu berada dalam kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang lain. Kita pindah kepada ayat yang berikutnya. Dalam ayat suci Al-Quran yang masih berbincang tentang sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar. Dan dalam ayat ini seolah-olah kita boleh ambil kesimpulan bahawa Allah Subhanahu wa taala menunjukkan sifat dirinya sebagai Tuhan yang Qahhar, Maha Perkasa, dengan menetapkan perkara-perkara yang tak boleh kita hindari di dalam kehidupan ini, dengan menetapkan perkara-perkara yang selalu kita sebut sebagai semula jadi atau natural, padahal itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala yang tak boleh kita lepaskan dan tak boleh kita hindarkan, dan menunjukkan maha perkasanya Allah Subhanahu wa taala. Tak ada satu orang pun manusia yang mampu melepaskan dan menghindari perkara tersebut. Apa perkara tersebut? Antara lain adalah tidur. Hebat manapun manusia, tuan-tuan, dia tak mampu, dia tak akan boleh melepaskan dirinya daripada sifat tidur. Walaupun dia berkata saya tak nak tidur, tetap sebagai manusia ia mesti tidur, ia mesti mengantuk. Ini menunjukkan sifat qahar Allah Subhanahu wa taala. Seluruh manusia tunduk kepada kehendak Allah, yaitu ia mesti mengantuk dan tidur. Kita sebutnya semula jadi, teman-teman. Kita kan sering menggunakan kalimat-kalimat yang sebenarnya bukan Islamik. Kalau kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian kita nak amalkan dalam kehidupan kita, ada beberapa kalimat-kalimat tertentu yang sepatutnya tidak kita gunakan. Kalimat
semula jadi, seolah-olah tak ada sesiapa yang buat, memang semula jadi. Betul tak? Memang seolah-olah, memang begitulah sejak awal. Ini memang semula jadi. Manusia sakit, semula jadilah. Manusia mati, semula jadi. Tak. Itu sebenarnya adalah Allah punya kehendak yang ditetapkan kepada seluruh makhluk. Tak ada satu makhluk pun yang boleh menghindari perkara tersebut sebagai perwujudan dan cerminan daripada sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar, yang memaksakan kehendaknya kepada setiap manusia. Tak ada satu orang pun yang boleh lepas daripada perkara tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am ayat ke-60 dan 61. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa huwal ladzi yatawaffakum bil-lail wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'atsukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa huwal qahiru fawqa 'ibadihi wa yursilu 'alaikum hafadhan hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Ini Allah Subhanahu wa taala berbincang tentang apa yang sebenarnya berlaku di dalam diri manusia yang tak mampu mereka tolak, yang tak mampu mereka hindari. Dan Allah katakan, inilah kehendak saya kepada manusia, tak ada sesiapa pun yang boleh lepas daripadanya. Saya paksa dia, saya telah tetapkan, tak ada yang mampu menolak. Yaitu wa huwal ladzi yatawaffakum bil-lail. Dialah yang telah mewafatkan kita pada waktu malam. Maknanya kita tidur. Tidur ini ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sejarah manusia dari dulu hingga sekarang, tak ada satu manusia pun yang tak tertidur. Bahkan seluruh nabi dan rasul pun tidur. Justru kalau ada orang yang mendakwa dirinya, saya ni wali Allah, saya ni tak tidur, dusta. Nabi dan rasul pun tidur. Sebab ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala, kehendak Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh manusia, dan manusia tunduk kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Sya'u am abu au am abau. Mereka suka, mereka tak suka, mereka ridha ke mereka tak ridha. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-lail wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Dialah Allah yang telah mewafatkan kita di waktu malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala juga tahu apa yang mereka lakukan ketika siang. Summa yab'atsukum fi liyuqda ajalun musamma. Allah juga yang membangkitkan kita pada waktu siang hari untuk kita menghabiskan ajal yang telah Allah tetapkan kepada kita. Maknanya apa, tuan-tuan? Kehendak Allah juga, Allah telah tetapkan manusia hidup untuk masa tertentu. Tak ada yang boleh menahan apabila Allah katakan masa awak sudah habis. Tak ada yang boleh mengatakan, ya Allah tambahlah 1 minit saja. Tak boleh. Apabila Allah berkehendak awak sekarang masih hidup, tak ada sesiapa yang boleh mengatakan awak matilah. Tak ada. Apabila Allah berkehendak awak sekarang meninggal dunia, tak ada sesiapa yang boleh katakan, ya Allah tambah lagi. Ini adalah wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, kata Nabi, kata Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang maha qahir, maha perkasa di atas mengatasi seluruh hamba-hambanya. Wa yursilu 'alaikum hafadha. Allah Subhanahu wa taala juga mengutus kepada kita seluruh malaikat-malaikat untuk mencatat seluruh amalan kita. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Sampai apabila tiba masanya, malaikat-malaikat kami akan mewafatkan anda semua, dan mereka tidak akan pernah menunda walau sebarang sedikit pun. Ini juga ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pikirkan, tuan-tuan, Masya Allah, sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar yang paling nyata adalah dalam bentuk kematian, maut. Maut ni tak ada sesiapa pun yang boleh lepas daripadanya. Maut ni
akan menimpa seluruh makhluk, akan menimpa seluruh manusia, walau setinggi mana darjatnya, walau sebanyak mana hartanya, mereka akan tersentuh oleh maut tersebut. Dan ini adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang tak boleh dihindari oleh sesiapapun, dan inilah yang menunjukkan sifat Allah Subhanahu wa taala, Dia yang betul-betul Maha Al-Qahhar, yang Maha Perkasa, yang mampu memaksa kehendaknya kepada sesiapapun tanpa sesiapa yang boleh menolak dan menghindari kehendak tersebut. Justru kematian akan menimpa setiap orang, bahkan kematian akan menimpa setiap makhluk. Bahkan malaikat yang mencabut nyawa pun akan mati satu hari nanti. Apatah lagi Nabi dan Rasul dan manusia, makhluk-makhluk yang hina macam kita semua. Kalau kita memikirkan kematian, semakin dalam pemahaman kita berkenaan dengan sifat Allah Al-Qahhar, yang apabila berkehendak tak ada siapa yang boleh menolak perkara tersebut. Dalam sebuah hadis Nabi SAW, walaupun Allah Al-Qahhar, teman-teman, nak paksa kehendak kepada setiap makhluknya, Allah pun pada masa yang sama sangat sayang kepada hamba-hambanya. Justru apabila baginda Nabi SAW menceritakan dalam sebuah hadis qudsi bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencintai wali-walinya, antara perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah, kata Nabi, wa ma taraddadtu an syai'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min yakrahul maut wa ana akrahu musa'atah. Kata Allah Subhanahu wa taala, aku tak pernah ragu-ragu melakukan sesuatu seperti mana saya ragu-ragu apabila nak mencabut nyawa seorang mukmin. Ragu-ragu adalah sifat manusia. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala terlepas daripada sifat ini saja nak menggambarkan betapa Allah Subhanahu wa taala walaupun qahhar, walaupun memaksa kehendaknya apabila telah berkehendak, tapi pada masa yang sama Allah juga sayang kepada hamba-hambanya. Seolah-olah Allah nak menggambarkan, saya ni, aku ni ragu-ragu nak melakukan sesuatu, nak memutuskan sesuatu, seolah Allah ragu-ragu nak melaksanakan perkara tersebut apabila Allah Subhanahu wa taala nak melakukan satu perkara, yaitu apabila mencabut nyawa seorang mukmin. Kenapa? Yakrahul maut wa ana akrahu musa'atah. Seorang mukmin dia tak suka kematian, dan saya pun tak suka menyakiti dia, tapi maut adalah satu ketentuan. Seolah-olah macam apa yang nak dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala ni? Seorang mukmin ni tak ada seseorang pun manusia yang suka kematian, teman-teman. Walaupun kita hebat mana, banyak amalan sebanyak mana, kita akan takut mati juga. Dan mati bukanlah perkara yang ringan. Mati adalah perkara yang paling berat, kesakitan yang paling sakit yang akan dilalui oleh manusia. Sebagaimana tubuh manusia masih boleh tahan kesakitan, dia tak akan mati. Kematian adalah apabila sakit tersebut sudah melewati batas kemampuan tubuh manusia untuk tahan, sudah tak boleh handle lagi kesakitan tersebut. Justru kematian ditakuti dan tidak disukai oleh seluruh makhluk termasuk mukmin, tapi dia adalah satu ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah tak nak menyakiti mukmin, tapi pada masa yang sama ketentuan ini akan berlaku kepada seluruh manusia. Justru dalam hadis yang lain, Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran kepada kita bahwa apabila seorang mukmin nak meninggal dunia, Allah akan masukkan ke dalam hatinya perasaan suka nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesakitan maut boleh dikurangi, sehingga kesakitan sakaratul maut boleh dikurangi sedikit demi sedikit. Itu dalam sebuah hadis Sahih Bukhari,
daripada Sayyidina Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba liqa'a Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Wa man kariha liqa'a Allah, kariha Allahu liqa'ah." Kata Nabi, siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah juga akan suka berjumpa dengannya. Siapa yang tak suka berjumpa dengan Allah, Allah juga tak suka berjumpa dengannya. Seorang sahabat Nabi, yaitu istri Nabi, Siti Aisyah, berkata, "Rasulullah, siapa manusia yang suka berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala?" Maknanya, ya Allah, Rasulullah, siapa manusia yang suka kematian? Ini berat nih. Siapa yang suka berjumpa dengan Allah, maknanya siapa yang rela nak mati, maka Allah pun suka berjumpa dengannya. Kata Siti Aisyah, siapa manusia yang suka dengan kematian? Tak ada satu orang pun yang suka. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan itu yang dimaksudkan. Yang dimaksudkan adalah apabila seorang mukmin, al-mu'min idza hadarahul maut busyira bi ridwanillahi wa karamatihi. Seorang mukmin apabila dia akan meninggal dunia, ketika dia sakaratul maut, kata Nabi, maka malaikat akan datang lalu memberitahukan kepada dia kabar gembira bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala telah ridha kepadanya, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyiapkan surga untuknya. Pada saat itu hatinya akan berbunga-bunga. Pada saat itu hatinya akan menjadi sangat gembira, sehingga dia pun ridha dan bersedia untuk menghadapi kematian. Jadi kematian ini, tuan-tuan, sangat berat. Kalau tidak ada bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, bimbang kita tak boleh melewati masa-masa yang sangat kritikal ini sambil berpegang dengan kalimat tauhid. Justru Allah Subhanahu wa ta'ala sayangnya kepada mukmin. Seorang mukmin yang meninggal dunia, Allah Subhanahu wa ta'ala kirimkan malaikat lalu tunjukkan, inilah tempat awak nanti di surga. Dia pun merasa happy. Dia pun lalu mengatakan, okelah, saya nak meninggal dunia. Nak meninggal kan? Nak meninggal. Ini yang kemudian meninggal dunia walaupun sakit akan dilalui dengan perasaan yang bergembira oleh setiap seorang mukmin. Akan tetapi kafir, wa annal kafira idza hudira busyira bi'adzabillah. Adapun seorang kafir apabila dia tengah sakaratul maut, maka malaikat akan tunjukkan kepada dia, inilah tempat awak di neraka. Maka dia pun menjadi sangat takut. Pada saat itu kemudian dia berkata, saya tak nak mati. Tapi ketentuan Allah telah ditetapkan, maka dia pun meninggal dunia dengan perasaan yang tidak ridho, perasaan yang tidak sedia, perasaan yang meronta-ronta. Tapi kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala kan tetap berlaku juga kepada dirinya. Nah, berbincang tentang kematian ini juga, walaupun kematian ini berlaku kepada seluruh manusia, bahkan berlaku kepada Nabi dan Rasul, bahkan kematian tersebut pun cukup menjadi ibrah dan pengajaran bagi kita apabila berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat Nabi berkata, apabila saya melihat bagaimana baginda Nabi meninggal dunia, saya pun berpikir, Nabi yang macam itu pun, yang tinggi derajatnya di sisi Allah, meninggal dunia sangat berat. Apatah lagi kita yang hina, yang sering melakukan maksiat. Kata Imam Al-Ghazali dalam Ihya, "I'lam anna fi Rasulillahi uswatan hasanah hayyan wa maitan wa fi'lan wa qawlan." Ketahuilah bahwa Nabi SAW adalah tauladan kita, bukan hanya ketika baginda hidup, tapi ketika meninggal dunia juga. Dalam perbuatan dan ucapan baginda, semua adalah tauladan bagi kita. Kata Imam Ghazali, "Fanzur hal amhalahu sa'atan inda inqidha'i muddatih." Nabi SAW sangat mulia di sisi Allah. Tapi tengoklah, pernahkah Allah Subhanahu wa ta'ala tambah 1 minit kepada hayat baginda Nabi?
Nabi sangat mulia. Lalu kemudian kata Imam Ghazali, tengok, kalau Allah telah tetapkan saat ini meninggal dunia untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada satu minit pun ditambah untuk usia Nabi. Fahal amhalahu sa'atan inda inqidha'i muddatih wa hal akharahu lahzatan ba'da huduri maniyatih. Tengoklah, kalau sudah sampai sakaratul maut kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah Allah tambah satu minit, satu saat, sekejap lagi? Karena ini adalah hamba yang paling Allah cintai. Tak ada. Nabi yang paling dicintai pun oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah telah tetapkan sesuatu, Nabi meninggal dunia. Pada hari ini juga, pada saat ini juga. Apatah lagi kita? Sungguh kata Imam Ghazali, sangat lalai orang yang banyak maksiat macam kita, tapi kita menyangka Allah Subhanahu wa taala akan berikan masa yang lebih untuk kita, padahal perkara tersebut tidak pernah Allah berikan kepada hamba yang paling Allah cintai. Tuan-tuan, mari kita tengok satu hadis berkenaan dengan wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sehat pernah berkata, innahu lan yuqbadha nabiyyun hatta yara maq'adahu minal jannah summa yuhayya. Ketika Nabi sehat dulu, kata Siti Aisyah, baginda Nabi pernah bersabda, setiap kali seorang nabi akan meninggal dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan perlihatkan tempatnya di surga. Summa yuhayya, kemudian nabi tersebut akan disuruh pilih. Ini tempat awal di surga, sekarang pilih, masih nak stay di dunia ke atau nak pindah ke surga. Ini privilege untuk seorang nabi. Kalau kita jangan harap itu, teman-teman. Kalau kita tak ada pilihan, you nak stay di dunia ke nak pindah ke surga. Jadi seorang nabi ada kelebihan. Ketika nak meninggal dunia, malaikat akan tawarkan, ini tempat awal di surga, ini tempat tuan baginda di surga. Sekarang tuan nak stay di dunia saja kan? Atau tuan nak berpindah? Sila tuan pilih. Kata Siti Aisyah, falamma nazala bihi wa ra'suhu ala fakhizayya ghusyi alaih. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah sakit, tenang, sangat berat, kata Siti Aisyah, kepala baginda berada di atas riba saya. Lalu baginda pingsan, tak sadarkan diri. Summa afaq, tidak lama kemudian baginda sedar kembali. Fa ashkhasa basarahu ila saqf. Ketika baginda sedar, Nabi angkat pandangan mata baginda ke arah atap rumah, ke atas diangkat. Summa qala, kemudian baginda berkata, Allahumma ar-rafiqal a'la, ya Allah syurga, ya Allah syurga. 3 kali disebutkan Nabi. Maknanya, qala idzan la yakhtaruna. Kata Siti Aisyah, ketika Nabi ucapkan, ya Allah syurga, surga, surga, apa kata Siti Aisyah? Inilah saatnya ketika sang baginda Nabi tengah ditawarkan oleh malaikat, nak stay di dunia ke atau nak pindah ke surga. Apabila Nabi bersabda surga, rafiqal a'la, kata Siti Aisyah, idzan la yakhtaruna. Aduh, Nabi tak pilih kita, Nabi pilih surga. Sedih tak beliau? Pada saat itu ditawarkan kepada baginda Nabi, Nabi, baginda nak stay dengan keluarga baginda saja di dunia ini, tanah meninggal dunia sekarang, ataukah baginda nak pindah ke surga? Siti Aisyah nak dalam hatinya, Rasulullah pilihlah nak stay di dunia saja, sebab cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan baginda pun cinta kepada ahli keluarga dan umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Nabi berkata, Allahumma ar-rafiqal a'la. Dalam riwayat yang lain, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan, ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Ini yang kemudian dipilih. Ketika ditawarkan oleh malaikat, Nabi berkata, "Ya Allah, saya nak bersama para nabi, para rasul, para salihin di dalam surga. Sungguh indah bersahabat dan berkumpul dengan mereka." Ini menunjukkan bahwa Nabi memilih apabila ditawarkan oleh malaikat untuk berpindah kepada negeri negeri surga. Kata Siti Aisyah lagi, "Fakana tilka akhir kalimatin takallama biha Nabi sallallahu alaihi wasallam." Itulah kalimat terakhir yang baginda ucapkan apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Sedap tuan-tuan, dalam sebuah riwayat yang lain berkenaan dengan seorang ulama dan juga seorang raja yang sangat adil, yaitu Sayyidina Umar Ibn Abdul Aziz. Apabila beliau meninggal dunia dulu ketika sehat, beliau pernah berkata, "Ya Allah, Allahumma akhfi mauti." Ya Allah, jangan ya Allah, tutupi kematian saya daripada seluruh manusia yang lain. Ini satu riwayat yang dia ucapkan. Apa maknanya? Ya Allah, saya nak meninggal dunia dalam keadaan yang sangat private. Saya nak meninggal dunia dalam keadaan yang sangat pribadi, personal, antara saya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala saja. Tak ada siapapun yang ada ketika itu di sebelah saya. Saya pernah melihat orang meninggal dunia, tuan-tuan. Tengah dia sakaratul maut, di sebelah dia ramai orang tengok dia meninggal dunia. Saya rasa itu adalah satu perkara yang sangat-sangat tidak etikal. Ada orang nak sakaratul maut, sepatutnya kita nak buat apa? Nak tengok-tengok. Kalau kita tengok ambil ibrah, boleh sikit lah, mungkin masih masuk akal. Ada orang yang tengok meninggal macam itu. Sebab orang meninggal dunia, dia tak boleh tahan apa yang akan berlaku pada dirinya. Dan yang ketika saya tengok orang meninggal dunia tersebut, tuan-tuan, apa yang berlaku? Dia sakarat, lalu kemudian keluar buih daripada mulutnya. Itu sesuatu yang tidak layak dipandangkan. Kalau kita sendiri dalam keadaan normal, kita tak nak ada orang lain tengok kita ketika saat itu. Apatah lagi kita yang banyak maksiat, apatah lagi kita yang selalu melanggar perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang banyak melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam keadaan sakaratul maut, kita tak tahu apa yang akan berlaku pada diri kita. Mungkin berlaku sesuatu yang mengaibkan diri kita. Justru sepatutnya kita beri space untuk orang yang meninggal dunia ini. Janganlah nak tengok-tengok. Kalau perlu dia berada dalam satu tempat yang hanya orang-orang tertentu saja. Kalaupun ada orang lain nak duduk di sebelah dia, orang tertentu saja, anaknya, istri, mungkin bolehlah. Kita yang orang lain, tak patutlah kita berada di tempat tersebut. Nah, berkenaan dengan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, beliau pernah berdoa, "Ya Allah, kalau saya meninggal dunia, saya nak meninggal dunia tak ada orang lain yang tahu ketika saya sekarat. Tak nak ada orang lain yang tengok saya ketika saya tengah sakaratul maut." Sayyidina Umar bin Abdul Aziz adalah orang yang sangat zuhud, tuan-tuan. Walaupun sangat saleh, tapi dia merasa bahwa dirinya adalah bukan orang saleh. Tanda orang saleh adalah tidak merasa saleh. Nah, apabila beliau meninggal tengah sakit, sepanjang beliau sakit, istri beliau Fatimah binti Abdul Malik yang selalu merawat Sayyidina Umar. Apa yang dikehendaki, apa yang diminta, istrinya selalu jaga, selalu berikan, selalu jaga setiap saat, 24 jam selalu berada di samping suaminya. Namun pada satu ketika Fatimah merasa nak rehat. Dia nak rehat sekejap lah. Lalu kemudian dia keluar daripada bilik, duduk di luar bilik sekejap. Pada saat itulah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz tengah hadapi sakaratul maut. Lalu Fatimah hanya mendengar suara di dalam bilik yang berkata, "Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin."
Masya Allah, orang-orang soleh nak meninggal dunia sakaratul maut pun baca Quran. Kita masih sehat, Quran susah sangat. Kita masih sehat lagi nak baca Quran, berat sangat. Tapi orang yang hari-hari telah membaca Quran, nak meninggal dunia pun baca Al-Quran ini. Apa yang diucapkan oleh Sayyidina Umar tadi? Dia katakan tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Seolah-olah beliau pun diperlihatkan tempatnya di surga. Lalu ditawarkan awak nak pindah ke surga ke nak stay di sini. Dia lalu berkata tilka darul akhirah, saya nak pilih akhirat tu. Saya nak pilih akhirat tu. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan. Kami telah jadikan dia akhirat tersebut untuk orang yang tak nak meninggikan dirinya, yang tak nak angkuh ketika dia hidup di atas muka bumi ini. Lalu beliau meninggal dunia. Tak ada suara sama sekali. Kata Siti Fatimah, saya dengar ada suara Sayyidina Umar tadi cakap macam tadi, lepas tu tenang, tak ada suara apa-apa. Lalu kemudian Siti Fatimah panggil seorang hamba sahayanya, coba tengok tuan awak ni, apa keadaan dia? Hamba perempuan ni masuk, tengok ternyata beliau sudah meninggal dunia. Dia pergi menjerit, lalu katakan, tuan sudah meninggal dunia. Siti Fatimah masuk, tengok sudah meninggal, suaminya sudah meninggal dunia. Dan seperti yang dia kehendaki, dia katakan dia nak meninggal dunia hanya antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala saja, tanpa ada orang lain yang hadir pada saat itu. Nah, inilah tuan-tuan antara beberapa perkara yang berlaku dan akan berlaku pada diri kita sebagai perwujudan daripada sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar. Dan yang terakhir, sebagai amalan yang mungkin kita boleh lakukan sebagai perwujudan daripada sifat dan kesedaran kita berkenaan dengan sifat Allah Al-Qahhar, yaitu apabila apa yang mesti kita ucapkan apabila seseorang yang kita cintai dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan tuan, Allah Subhanahu wa taala Qahhar. Allah nak cabut sesuatu kita tak boleh faham. Termasuk apabila Allah Subhanahu wa taala nak mencabut anak-anak kita. Anak-anak adalah sesuatu yang paling kita cintai. Kita lebih suka kita yang sakit berbanding kita tengok anak kita yang sakit. Tapi ketentuan Allah, apabila Allah nak cabut anak kita, sehebat apapun kita, sesayang apapun kita, kita tak boleh menahan kehendak tersebut. Justru termasuk berlaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagian besarnya meninggal dunia ketika baginda masih hidup lagi. Ketika baginda masih hidup lagi, seluruh anak baginda, sebagian besarnya, ada beberapa orang saja yang masih hidup selepas baginda, itu Siti Fatimah. Yang lain kebanyakannya meninggal dunia ketika baginda masih hidup. Dan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah perwujudan daripada kesedaran baginda bahwa ini adalah kehendak Allah yang Maha Qahhar. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memiliki seorang anak laki-laki bernama Ibrahim dari seorang hamba sahaya Maria Al-Qibtiyah. Apabila baginda mendapat anak tersebut, nampak baginda sangat gembira. Sangat gembira sekali. Namun sayang, beberapa bulan, berapa hari, tak sampai berapa bulan, kemudian tak sampai 1 tahun, anak tersebut sakit dan anak tersebut meninggal dunia berada dalam pelukan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Kata Sayyidina Anas bin Malik, diriwayatkan oleh Imam Bukhari, laqad ra'aituhu wa huwa yakilu bi nafsihi baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya melihat sendiri budak tersebut tengah nak menghembuskan nafas yang terakhir berada di pelukan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadama'at aina Rasulillah. Apabila tengok anak tersebut yang tengah sakaratul maut, bayangkan tuan, kalau kita tengok anak kita sendiri masih usia berapa bulan,
belum sampai 1 tahun, tengah sakaratul maut, tengah berada di atas tangan kita, sedih baginda Nabi dan mengalir air matanya. Fadama'at aina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengalir air mata baginda. Namun baginda berkata, tadma'ul ain wa yahzanul qalb wa la naqulu illa ma yarda rabbuna. Wallahi ya Ibrahim, inna bika la mahzunun. Baginda bersabda, air mata mengalir, hati sedih, akan tetapi kita tidak akan mengucapkan melainkan perkara yang akan meridhai Allah Subhanahu wa taala. Mata boleh mengalir basah dengan air mata, hati boleh merasakan perih dan pedih karena perpisahan, akan tetapi ucapan kita tak boleh kita ucapkan perkara melainkan yang diridhai oleh Allah sahaja. Wa inna wallahi ya Ibrahim, inna bika la mahzunun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Ibrahim, kami sungguh sedih pada hari ini. Masya Allah, walaupun sedih, walaupun merasakan kepedihan, nak melepaskan kematian seorang anak yang paling baginda sukai, yang paling dicintai, anak laki-laki pula, baginda mengucapkan perkara tersebut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Justru tuan-tuan, ini pula yang biasa para ulama sebutkan, apabila kita dengar berita kematian seseorang, ataupun kita dengar berita kematian seseorang yang kita cintai dan kita sukai, itu apa yang diucapkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tadma'ul ain wa yahzanul qalb wa la naqulu illa ma yarda rabbuna. Wallahi ya Ibrahim, inna bika la mahzunun. Mudah-mudahan kita boleh amalkan ini juga, dan mudah-mudahan kita boleh jadikan kesedaran kita berkenaan dengan sifat Allah Al-Qahhar hadir dalam kehidupan kita, dalam setiap ucapan kita, dalam setiap perbuatan kita sehari-hari.